Бердалиев Альберт. Мақталық мектебінің 4-ші Б сынып оқушысы. Құса жүлей орман. Қояш бұтты көптен, әмин хаман. Ауыр ұйлар болы күңілді. Күз алмайша күрші орманлардан. Басып тұрам ішеген түбінді. Бұл орманда бәлкі партизаннар, кешке ашқа ұшақ яққандыр. Бабақайының батыр егетлері разведкадан еріп қайтқандыр. Партизанты бәлкі түнгені қию ішке план қарадыр. Оның ұтырып қылыш қайырағанын шеттендей бұла құлағын. Орман, орман, мені сеннен айыра шенішкеле тенер қаймалар. Әрісі дітінні құлылықсы емес, мағарур күңілім үшін юғалар. Ұрман, ұрман, мені сен шақырасың, ұрытларың жілден тепретеп. Сен шаулыйсың, мұна қымлы үш хәм, саңлы түрі жүрін өйретіп. Ұрман, ұрман, мәшіксіз ауыр. Бұл ғырлы көтібен әсерлік. Әйтсін мұна, үлдеш тұсырымны, қайсы бұшмаңа әшердің. Ұрман, ұрман, мұна үлдсін шында, әм құрал бір менен қолыма. Үлер идем, ақылап үргімнің, керсіз антын сұлыш қырында.